Yang ndak pulang tu. Ya, ndak pulang. Pulang tu, Bang, ya. Ado nan pulang pagi dia mah. Ado nan pulang dia mah. Tu aja nan pulang-pulang tu, kan. Kawan. Bakawan mah kan adu-adu, teh. Pulang-pulang, kan. Ado nan pulang pagi. Ya. Ado nan pulang-pulang, kan. Ado nan pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo liak jo Bangker. Pado kesempatan kini ko, Bangker akan mangangkek kisah dalam video Bangker ko tentang pergaulan anak zaman mudo-mudo dulu jo zaman mudo-mudo kini. Untuk itu, ikuti caritonyo. Tapi sabalum kito mulai, Bangker kecek juo ka si Om, untuk Om dan kawan-kawan Om, jan lupo share, like, and subscribe. Ditunggu Om. Terima kasih. Assalamualaikum. Oh, Bangker. Oh, Om. Carito awak kini lai ko, Bangker. Carito Bangker itu carito kisah anak mudo-mudo dahulu jo anak mudo-mudo kini. Takana dek Bangker, Om. Tu. Tang Bangker lewat malam minggu tang. Lalu ka pos rondo. Dulu tampek biaso nongkrong. Oh. Dicaliak Honda tu nan rami, Om. Tu. Tu. Lai baurang ko, tak tadanga surangan lah. Rupo di dalam bi duduak urang ko nyo. Rapeknyo dak? Ndak rapek doh. Mambar ya, namo mambar. Mabar. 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 Mabar ko anu. Mabar. Main bareng. Main bareng, ya. Oh. Oh, kami dulu nobar namo. Nonton bareng. Kini mabar mungkin. Oh, main bareng. Main bareng, main apo, main ludo. Main, dah, main game HP ko kira. Kami main kids kini lo mah. Oh. Banyak urang main kini. Ayolah, kalau di biaso lah, biaso tu main tu. Kawan tak juo jaleh lah main tu, Om. HP kan HP Android tu. HP apo tu yang tolong, tolong. HP tu tolong, tolong HP ini kan. Takkan lah, tapi melanggar kode etik jurnalistik tu kalau sabuik merek ko. Tapi yang, "Tolong, tolong," ya. Nah, kalau jadi bah, si preman tu baa biaso urang tu. Biasonyo bakumpul lai, Bang. Tapi bacarito indak aniangnyo, Bang. Tu indak. Kadang awak manih lo duduak sinan, Bang. Ya. Ya. Lain nyo telepon awak, "Oh, di ma kawan?" Kawan, ya. "Kamari lah, kami main lah," je. Cek awak kok lai bacarito-carito, Bang, Ya, ya, ya. Masalah banyak lah kawak sampai ka inyo. Ya. Kiro indak main HP kiro, alah lai rami kiro, Bang. Di kok ado dicaliak di situ, kok ado malagu-lagu kai, mangaji-ngaji kai, di HP tu banyak bana. Main game sajo. Main game sajo, ya. Hanyo fokus lo mo HP surang-surang. Kawannyo di sampiang kok tapijak, kok tapakik, tapangan lah, kawannyo kok ndak jaleh deh. Kok urang maliang lah, nak ka tantu urang tu. Nah, nah, nah. Iyo. Tu beda lo kalau jadi zaman dahulu nak. Zaman dulu. Kalau basobok, atau lo jo carito kok jo urang lamo-lamo dulu, tu lah beda lo carito ko. Mungkin beda. Mungkin talamak urang dulu, mungkin dari urang kini. Nah, tu kan. Jadi, istilahnyo nah, teh. Iyo. Kalau dulu tu bakumpul basamo, atau kadang ado ka dibahas, ado kadang ka dibuek, ini kok, bisuak hari Minggu kito pai ma namo je, pai ya, bakonsi-konsi, ka sawah konsi, pai ka parak konsi. Tapi kini ndak ado gitu dah. Nah. Iyo. Tu. Sudah lah roti tu. Iyo, ya. Lamak lah tu mah, Bang. Ha, kasi bos ya, Bang. Tarik lah, Bang. Memang total ya, malah. Ado roti tigo, apo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara apo? Ado lah, dah, dah. Dah, total dah. Aduh, ada, ada. Ya. Ti, ti, ti. Apo tu, tolong, ti, ti. Iyo. Tolong, ti, ti. Tu. Ini tes, tes, Pak. Ini lah. Boleh agak lama, tahu, ya. Makan iyo lah, Pak. Itu iyo, yang kau tadi sore mah. Diputar ka balakang situ. Biar dapek nan baru. Wah, ini ngomong kira, jan jadi aka bangker mah. Itu iyo nyo. Amboi lo bangker. Karena tu nak bangker. Ini baru lah tu. Ah, dari ma Rizal ko? Dari lapau tadi, ah. Dari lapau? Iyo. Tadi ka pakai lapau yo, Bang? Ka lapau. Ado di langik? Indak. Pai sabanta tadi tu, jadi kawan duduak tu samo kan kawan batota tu. Batota yo. Caliak ka sini, banyak urang siko tu. Urang malok jalan tu. Jalan tu banyak rusak ni peluan. Iyo, urang sadang malok jalan mah, Rizal. Oh, jalan apo ka arah ka Bimbiang tu kan banyak rusak tu. Betul tu, yo. Ah, siapo subuah Rizal di kadai? Emon, Emon. Tak ado Emon subuah tu. Ado, iyo, ado lah tadi, ah. Nyo suruah cocok kamari mah. Acok kamari si Emon kamari tu. Biaso lah, iyo, nyo apo? Main HP ko nyo, ah, kamari. Betul. Main ludo-ludo tu biaso. Tu takana dari Gusti. Tu samo kaduo main HP je, kaduo-duo tu, si Emon tu. Macam mana kini murah main HP lah. Iyolah. Hiburan di HP tu. Hiburan di HP. Kalau Rizal dulu, pas mudo dulu. Ah, Rizal dulu. Apo hiburannyo ko? Ah, iyo. Kalau kami tu di rumah ado hiburannyo. Tidur ko lah tancap ado lah. Apo di rumah? Apo lah tancap ko? Kalau tancap ko, pasang layar tu kencang, pancangnyo tu, ah. Anu, kain tu kan. Ah, syuting ado gambar mamancar tu. Ha, kalua gambar tu kan. Ah. Anyo kalau nyo pancangan ko di ma, dalam rumah tu? Indak. Di tangah lapang lah. Tu banyak nonton tu. Iyo, di lapangan lah. Yo, lapangan. Bola. Ha. Pokok tampek lapang. Ha, bisa tu. Ha, itu hiburan kami maso dulu, ah. Aku dah tonton bara tu. Udah tanyo kami, ah. Itu dulu, tahun 80-an ni. 80-an, ah. Tapi 80-an tu lah bara kadang Rizal tu, gitu. Umua bara. Ado lah pandai apo tu? Lah pandai marokok tu. Ado lah. Lah pandai marokok tu, yo. Itu ukuran SD baru kelas 2, kelas 3 SD lah. Itu. Itu tantu lah tancap tu, yo. Dah sabuik game buat HP, kalau game HP lah sabuik tu. Oh, kalau HP tu sabuik tu. Gini ko. Ah, sabuik lah. PS bah, Bang Lip, sabuik. Ndak sabuik PS dulu lah. Lah, dulu sabuik PS tu. Itu ya, ado sabuik itu ya. Itu ndak sabuik di Rizal doh. Ado sabuik lah, itu ado sabuik itu. Cubo lah, itu Rizal sabuik itu lah. Ah, banyak kalau ndak sabuik, yang ndak sabuik itu. Yo, mode anu mah tu, rumah pasar malam ko kan agak payah lo kini cari ko. Pasar malam, yo. Kok dulu pasar malam ko kecek urang-urang, ah, asa buka pasar malam urang ko rami bang. Ah, iyo, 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 pasar malam. Tapi kini dicaliak pasar malam, ah, ndak ado urang doh, Ger. Iyo. Dulu beda, eh. Kini leh, masuak dulu, alun ado sabuik pasar malam ko lah, doh. Nah, ado namo dulu, dulu zaman tu ado dulu. Ado, iyo, buliah tu urang tancapnyo, ah, tu banyak urang mangaleh-ngaleh, cukuik kali urang tu. Ah, beko hiburan ko tonton film tancap tu. Apo sajo kali urang malam tu, kiro? Wah, cukuik. Kacang goreng. Kacang goreng, kacang abuih, sate. Kacang tojin. Ha, banyak dulu. Itulah asam urat tu, Bang, kacang-kacang tu, Bang. Alah, itu. Ya, tu, tu saya. Kalau dulu tu jarang urang sakik asam urat tu, nyo. Baru, Bang. Ayo, makannyo banyak yang alami je. Kalau kini kan banyak bamacam, minum tu makanan. Ado susu jo aia, ado dah. Tu. Aia. Iyo. Aia ni baik, Pak. Pangecok tu lah. Ya, aku ado pangecok lah. Weh, aia. Lamo aia. Iyo, lamo aia. Kalau batanyo lo, kalau mudo ni, kalau pacarannyo, baa lagi tu? Kalau pacaran, nah. Tantu, di rumah, di rumah tamu tu dak, tamu ko di jalan. Ni main HP ni mah. Pacaran kini mah, Bang, ah, lebih simpel. Simpel lah, Bang, ko. Lebih murah batamu, lebih murah mangecek. Oh, gitu ya, tu ya. Kalau nio mangecek, ka telepon sajo kini, Bang. Telepon, ya. Kini lah ado HP. Ah, kalau batamu tu di-chat sajo, "Ah, di ma sayang?" "Ah, adiak di sini, Bang," cek. Ah, ko, pai ka sinan lai. Mon ndak paralu janjian, dari ari-ari bisuak-bisuak ka bisuak lu dah. Paralu kini basobok kan. Ko langsuang pai. Cak itu kini, Bang, pacaran kini ko. Indak jadi kalau pai, kalau pacaran tu ndak tantu jo urang gaek dulu ndak. Siapa tahu jo, tanpa tahu urang gaek mah ndak. Kadang kini ko, mudo ko. Kadang-kadang ado yang iyo, ado yang indak. Jadi, istilahnyo bisa pacaran dari jarak jauh mah. HP ko ado. HP ado. Kalau dari zaman Rizal dulu, ndak bisa pacaran jarak jauh doh, HP ndak ado. HP ndak ado. Kalau Gusti ado HP, bisa pacaran jarak jauh. Hanyo tu ado kelemahan dia. Ado kelemahan, tidak capek ni. Menjauhkan yang dekat, mendekatkan yang jauh. Baik, Bang. Ya. Kalau bajanji, tapi tunggu sinan. Ayo, di ma, ditunggu. HP ado ndak? Kalau dulu kami ndak ado. Kalau dulu Rizal mungkin pakai lumayan imbau nak. Sungguah ado Rizal lah kami imbau je, lumayan datang api lah tibo je. Ahli pun Rizal mah. Kalau kami pindah ke Gusti, tak ada lagi. Kalau kami imbau lah. Kalau kami ndak, kalau iyo sabananyo suko jo cewek tu kan, datang sajo ka rumahnyo batamu. Sudah lah kenal lah, datang rumah. Total ko, kok bajalan ko, tek jurang gaek. Iyo, dulu bajalan. Tu adab, ha, adab itu adab kami dulu. Adab batamu. Ya. Batamu, kalau iyo, awak pai ka tampek cewek tu, batamu jurang gaek dulu, salam. Iyo, iyo, nah, iyo, iyo. Itu kalau ka dibawa anaknyo, minta izin lah ka urang gaeknyo dulu. Pulang dibawa martabak. Nah, kok pulang tu, pai, kalau pai pagi tu, pulang sabalun tangah hari. Istilah sabalun masuk wakatu zuhur lah. Ya, tunjuk, Rizal kan baru coba Rizal. Itu waktu yo, Rizal kami tanyo, mah. Ya, tunjuk aja lah. Baitu kalau kan tu. Itu udah kini ko urang pai pagi ko pulang sore. Nak pulang malam. Samo lo japo tu. Nah. Yang ndak pulang tu. Ya, yang ndak pulang. Pulang tu abang ya. Ado nan pulang pagi dia mah. Ado nan pulang dia mah. Tu aja nan pulang-pulang tu, ya. Kawan. Kawan mah kada adu-adu teh. Pulang-pulang mah, ya. Ado nan pulang pagi, ya. Ado nan pulang. Ado nan pulang. Iyo, kalau udah-udah kini ko udah caliak pagawai kan, yo, bebas eh, tu nampaknyo. Baik. Bebas. Kalau urang pai turun dari rumah, iyo, anak ngecek-ngecek di rumah urang gaek tu. Kalau dulu kami kalau turun rumah, "Mak, Pak, Pak kalua lah, Mak," je. Ya, ah, itu, itu, itu. Kalau nan gadih-gadih itu dulu, "Mak, wak pai kalua lah, Mak," je. "Mak, pai kawan, yo." "Jan siang nak pulang ndak?" je. Masuk siang tu, sabalun jam masuk wakatu zuhur, abih sajo sumbayang zuhur di rumah. Baitu pasan ka nan gadih-gadih dulu ah. Ndak dah, wah, lai dapat ruti malam minggu, baru nampak dah. Nyo jo Honda lalu mah. Lalu lah, lari Honda dari rukun tu, pakai pergi 100 tu, nampak dah. Dah sakit tu, dia. Nah, lu ado. Salah nampak. Yang nampak tu Honda, kadang tu Honda nampak mah. Honda ko banyak ini. Yang mirip Honda gadang tu, Honda gadang tu. Oh, Honda gadang tu. Nah, banyak urang pakai Honda. Nah, tu cuma pakai kelek lah, awak tahu awak maleh. Kalau kini kurang apa, kalau cewek tak ada lipstik kan, mudo-mudo kini bajalan mudo ko biasonyo. Kalau kami dulu nak cewek sehari rumah tu dak, bajalan cewek tu nampak di nan tuo-tuo tu nak, weh, tacuriang muko ni mamak. Iyo, iyo. Malu ni mamak. Iyo, iyo, betul. Ah, baitu dulu. Ah, tu mangko kalau jalan jauh. Aceh sapo nak? Nah. Kanang tu. Ah, kanang tu je, malu ni mamak dulu. Kami ndak sampai sore dulu tu. Tangah hari pulang lai. Pagi-pagi kalau pai satu ke, sabalun asar baru rumah baliak. Satangah hari tu main ko? Pacaran satangah hari dulu. Ah, ndak ado pacaran satangah. Istilah tu. Menghargoi kan urang tuo-tuo dulu kami dulu. Oh, itu. Nak malu lah ni mamak ni, ah. Urang gaek tu ndak ado buliah nak gadih dia buat rumah tu. Apa dia, Om? Baleh. Aku kok dipataruih tu, Om. Ka biayai minyak ka rumah mah. Nak ka rumah mah. Ah, tu bancak leh. Ah, kito tutuik se acara kito, Om. Ah, tutuik se lah ko. Baa lah. Hari juo malam ni ndak. Ya. Pulang lo lagi ko. Ya. Ah, lama-lama nak lo tu mah. Ya. Aku yo, wah ini lo, aku pulang lo rumah. Ya. Ko aia yo lah minum tadi ah. Ah. Pangacok di desa surang nyo, siko dak ado dah. Ya. Asu-asu lah kan ya. Asu kan ya ni. Ah, iko, Om. Ah. Untuk Om. Ah. Dan jo kawan-kawan. Ah. Jan lupo share, like, and subscribe. Ah. Ah, dukung channel ko, Om. Oke. Ditunggu mah.